Blung hlâo bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơi dŏ anih tơ̆ng krah lan anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang yua dah bưp tơlơi kơnăp găn rŭng răng hăng tơlơi dleh dlan ayŏng adơi ah. Anŭn ƀuh lŏm ta yua hơget tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta dŏ rŭng. Yua hiư̆m ƀơi ta dŏ ƀlơ̆ng bơngăt grăp rit mông. Yua dah ta kơƀah mơ̆ng dŏ tơlơi čang rơmang. Mrô sa ayŏng adơi ƀing met wa, kơmơi kiăng mơtă ră ruai pơ kơ ană tring čar kơmar ta ră anai lĕ. Ta dŏ đing hiư̆m ƀơi ta đing, ta đing kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ ta kiăng kơ arăng ngă pơ kơ ta đôč. Anŭn ta pơmĭn mơ̆, ta kiăng arăng ngă pơ kơ ta, ta tui mơ̆, ta ngă pơ kơ arăng. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta dleh mơ̆, ană jing črê đe pơnar met wa. Ta dŏ kơƀah kơ tơlơi anŭn. Ta thâo čang arăng djru pơ kơ ta, hiư̆m pă ta ƀu čang ngă ôh hă. Yua anŭn lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ nao pơ čar tač rơngiao, đa tơpul adih, đa tơpul anai. Samơ̆ ană met wa ayŏng adơi plơi pla ta, ta ƀu thâo pơkring ôh dăng ta pô, pơmưč kơ dăng ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai ta pơmĭn mơ̆, gơ̆ tui nao pơdah bruă. Gơ̆ nao tơlơi yơh lĕ, ƀing gơ̆ yơh tui nao ur krao. Ta dŏ mơ̆ng tlôn anŭn ta bơni wĕ, ƀôdah pơđĭ wĕ tơ gơ̆, ƀôdah support wĕ tơ gơ̆. Tăp năng mưč tơ gơ̆ lĕ. Tăp năng lĕ pô dih ƀu djơ̆ ôh, pô dih djơ̆, pô dih ƀu djơ̆. Tơlơi ƀing pơhiăp anŭn ñu thâo hiăp hăng anih đôč met wa. Anŭn kơmơi dŏ anih tơ̆ng krah lan anai, mơi ƀuh lŏm ta kơ met wa. Ƀing ih anăm dlăng ôh, dŏ tơlơi thâo pơhiăp. Tơlơi hơdip ta ră anai ih ta dlăng dŏ thâo ngă. Anŭn kah thâo hơdip mơnuih ƀôn sang. Pơhmu tu sa boh sang ta met wa. Sa boh sang ta met wa ñu kơnơ̆ng thâo hiăp đôč ñu mơ̆ ngă hiư̆m pă, ană ƀiă ñu hơdip mơ̆. Ană ƀiă ñu ƀu hơdip ôh. Bruă kơđi čar hmâo phara lơi. Kơnơ̆ng thâo pơhiăp đôč ƀu ngă ôh. Hơget tŭ yua tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Thâo hiăp, thâo mưč, thâo pơkah phung. Tơlơi anŭn ƀu tŭ yua tơ ih pô ôh. Laih dơ̆ng kơ ta pô mrô sa, kơ ta ƀu dưi nao ôh. Ta bơni, ƀôdah tơ ta iâu laĭ, dah hmâo tơlơi đaŏ, ƀôdah ta hmâo tơlơi đaŏ, ta tŭ ư mbĭt kơ bruă tơ gơ̆ ngă. Anai lĕ thâo hiư̆m pă, đa lĕ mŭt kơ Yuan. Ƀah ñu lĕ hil kơ Yuan ñu lĕ, samơ̆ pran jua ñu mă mŭt tơpul Yuan lĕ mă bruă kơ Yuan. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ta tơ anŭn lĕ. Ta miet ti tŭ, wa ti tŭ, pô hlơi nao tơpul dih, pô hlơi tơpul dih, ta nao pơgôp bĕ. Ta mă bruă mbĭt. Anŭn kah. Yuan ta mĭn lĕ ƀing met wa ih ƀôn sang ta ih mŭt Yuan ñu mŭn hă. Yuan ñu ƀu čang ta ôh met wa. Yuan tơdah ñu kiăng ih mŭt ñu lĕ, ñu kiăng lợi dụng ih. Yuan ñu ƀu brơi ôh ta mŭt hăng ñu. Yua hơget ñu huĭ ta lŏk hăng ta ñu. Tui hmâo kơ hmâo sa video mơ̆, lăm lơ 26, blan 6, thun 2024, năm dih kơ ƀuh ƀing tơpul arăng iâu cộng đồng tôn giáo ở Hoa Kỳ. Tơlơi anŭn mơdah tơlơi yet lĕ anai, ih ƀuh. Tơlơi yet lĕ hiư̆m pă, nao gôp hăng tơpul Yuan ƀing mục sư ta mơ̆, ƀing tơpul ta mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yuan ƀu lăng đơi ôh tơ gơ̆, kăn hiăp tơ mơ̆. Yuan tui mă dăng tơ ñu, tơ čŏk bruk hăng pô khua mă bruă. Ih ƀuh. Anŭn lĕ mơi lĕ anŭn hiăp, nói có sách mách có chứng. Ƀing tơpul djă tơlơi đaŏ ƀiă. Ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ, ta tơ ƀuh mưč ta tơpul. Yuan ta kơ ruă ruê lu wăt, brơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă. Pơhmu tu hă ră lian răm kra. Ƀu djơ̆ ră kra sa pơ jring črê đe pơnar ră. Wăt Yuan lian anŭn mơ̆ ñu rơbat. Wăt čar dih čar anai lian anŭn mơ̆ rơbat. Samơ̆ abih bang bruă kơ rơbat. Sang gơ̆ kơ nao sang gơ̆, hma gơ̆ kơ nao sang, pha kơ bruă mơdah. Wăt ră kra sa boh dêh. Sa boh dêh ih thâo laih, pơhmu tu. Nao đa nao sang hră đĭ dêh anŭn mơ̆. Pơ đa nao sang mla đĭ dêh anŭn mơ̆. Abih bang bruă sa jơlan anai. Samơ̆ ih ƀuh kơ đĭ dêh anŭn lĕ tui. Lĕ ih kơ gah Yuan yơh. Hiư̆m pă ta pơmĭn kăl mơ̆. Anŭn tơlơi ta hiăp ih anăm lăng ôh kơ pơ. Kơ tơlơi ta ƀuh. Tơlơi pơhiăp ih lăng kơ bruă ngă dih yơh ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng tar ƀar lŏn ala. Ñu iâu chống, hiư̆m pă, chống luật ñu iâu. phân biệt chủng tộc. Pơ tơdah ih lĕ ih čŏng arăng hiư̆m pă. Hlơi brơi tơlơi dưi tơlơi anŭn ih. Yua abih bang bruă ta khŏm hơdip hrŏm hơbĭt, samơ̆ bruă mă kơ pha ria, lŏn čar ta pha ria, ta ƀu hmâo lŭk tŭk tơ tui Yuan Đảng Cộng sản ngă kơ ta ôh. Pơ arăng iâu đất nước tư bản, yua hơget arăng pia đất nước tư bản lĕ, đất nước tư bản lĕ ñu mă bruă. Laih dơ̆ng ƀu hmâo kah pôl anai pôl adih ôh, samơ̆ pôl ƀai đư̆ djơ̆ pôl anŭn arăng bơni. Anŭn ră anai. Samơ̆ kơ ƀuh ră anai kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Dŏ čruk lăn lu pơmă. Dŏ Việt Nam dih pơkah Việt Nam dŏ, pơdŏ pơ Thái dih pơkah pơ Thái, mơ̆ dŏ pơ Mi pơñik ta, ƀing kơt tŭ yua tơlơi pơñik. Tơlơi anŭn lĕ ƀing tơpul Yuan hải ngoại ñu mưč mơ̆ kơ ta, laih tơpul Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mưč mơ̆ kơ ta. Laih dơ̆ng đa pơmĭn lĕ ƀơi ƀing gơ̆ hiăng ngă mă čih mă hră pơit mă. Tăp năng gơ̆ lĕ čih, čih lĕ čih hră ƀu djơ̆ ôh lah, pơit pơ tổng lãnh sự, ƀôdah pơit pơ Nhà Trắng, ƀôdah pơit Quốc hội Mi gơ̆ hiăng ngă mă čih mă. Yua dah djơ̆ anŭn ƀuh arăng iâu. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh abih bang bruă hiư̆m pơit ta čih hră kơ arăng, pơit kơ arăng, arăng lăng anŭn arăng anai djru tăm hă, mơ̆ ôh met wa. Arăng pơñen, arăng ƀuh laih hră ih anŭn, arăng anai xác nhận. Pơhiăp Yuan xác nhận. Kơ tơlơi anŭn, arăng anai pơñen lăng pơ plơi mơtô ñu. Anih mơtô ñu kring Dak Lak. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ khủng bố. Anŭn yơh. Samơ̆ kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu đôč ñu nao Quốc hội Mi dih pơdah khủng bố. Hlâo arăng tŭ ơm pĭt arăng anai lăng ƀơi anih. Lĕ khủng bố anŭn. Laih arăng anai thăm dò ƀing ană ƀôn sang dih. Arăng tơña. Nguyên nhân lý do từ đâu mà có sự bùng nổ hai trụ sở ƀơi anih kring Dak Lak, Ia Tiêu, huyện Cư Kuin. Mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn kah arăng xác nhận kơ bruă anŭn kah. Tơdah lŏn čar ƀơi anih kring Dak Lak ñu ƀu hmâo ôh kơ tơlơi lŏn ala. Kăn hmâo lĕ mơ̆ng kơnuk kơna anai tuh ia ƀơi brŭ ƀơi sa ia mơta. Tơlơi anŭn ană ƀôn sang ƀu hmâo pơtuh pơphao ôh. Anai arăng yap hiư̆m pă, Yuan pia tức nước vỡ bờ đôč. Ih ƀuh yơh. Jing quốc tế tŭ ơm pĭt kơ ñu lĕ mơnuih khủng bố. Ƀu hmâo. Mơnuih pirat hmâo. Kơ ƀu găl amăng tơlơi phiăn luật ră jing. Tơdah mơnuih khủng bố, mơnuih lŏn čar anŭn tơpơngư. Nao pơtuh pơphao pơ Hà Nội, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah Campuchia, ƀôdah đe dih, arăng yap ñu khủng bố. Pơ anai mơnuih người dân bản địa, người dân tại chỗ. Laih tơ ñu pơtuh pơphao, ƀu djơ̆ pơtuh ƀơi siêu thị, ƀôdah pơtuh amăng thành phố anai dih ôh. Ñu nao pơtuh pơphao ƀơi anih sở công an. Dua boh anih trụ sở. Tơlơi anŭn ñu djơ̆ amăng luật quốc tế ñu ƀu găl ôh. Jing arăng lĕ tơ ñu lĕ, tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng dua djuai ania đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơnuih, met wa wa dŏ čăt ñu dih, lĕ lu mơnuih mơkŏn. Ta thâo wơ̆t ƀing Yuan ñu pô ăt ƀuh klă mơ̆n kơ tơlơi anai. Ta ƀu djơ̆ mơnuih pirat ôh, mơnuih khủng bố ôh. Ta či mơnuih Yuan pia bảo vệ chính đáng. Ñu ép đường cùng, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh či. Yuan anŭn ƀuh ta phải ngă. Ƀôdah ih ƀu ngă hă djai mơ̆, ih ngă hă djai mơ̆. Tơlơi anŭn. Đảng Cộng sản Việt Nam gơ̆ ñu lĕ ta mơnuih khủng bố. Nao pơ rơngiao ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố. Djơ̆ luật quốc tế arăng mă phŭn akha. Arăng tơña tơ ñu, sơkơi đại sứ Việt Nam Võ Đức Việt. Arăng tơña kơ ñu, mơ̆ng pă kơ biă kơ tơlơi pơtuh pơphao. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Tơdah ñu kể từng chi tiết tỉ mỉ tăm lĕ hiư̆m pă, arăng ƀuh ñu, ƀuh tơlơi soh ñu ƀu khĭn pơdah ôh. Kơnơ̆ng ñu kơñăm mă tơlơi mơnuih, djai mơnuih đôč ñu lĕ. Laih dơ̆ng, tơlơi ñu djai anŭn lĕ, arăng tơ ƀôn sang ta lĕ, brơi đa kơ pơñum jrao gơ̆, đa rốt đŏk gơ̆ djai, đa čăm pơ hma lĕ, đa pơnah ƀơi đang phê ñu ƀu khai ôh. Ñu đa khai đa ƀôn sang ñu djai tlâo čô pă čô anŭn ƀơi anih trụ sở đôč. Ih ƀuh. Či ƀơi công bằng anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆n, kơ tơlơi yơh lĕ, kơ tơlơi tŭm klôm ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă ră anai, Yuan ƀu hmâo čang kơ ta ôh. Anăm pơmĭn ôh, dŏ pơ Mi mŭt kơ Yuan, dŏ Việt Nam mŭt kơ Yuan hmâo ôh. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ kơnơ̆ng ta pơčŭt tăng ta pô. Tơl ƀuh pô dih čŏp rup hăng Yuan lĕ kơ gah Yuan. Ƀuh pô dih nao hiăp hăng Yuan lĕ gah Yuan. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ayŏng ƀôn sang. Yua hơget sui thun laih ta ƀuh mơ̆ arăng ngă sat kơ ta, yua hơget ta ƀu ngă ôh, ta thâo mưč čơdang ta pô dih lĕ. Ƀu mơ̆ ruai ruai lu wơ̆t lu wơ̆t anŭn. Ƀuh ơi mơtuôt kơ lĕ gah Yuan mơ̆ lĕ kơ gơ̆. Ƀu lĕ pô dih arăng ƀuh ơi mục sư Hin anai lĕ gah Yuan mơ̆ lĕ kơ gơ̆. Pơ lĕ huĭ gah Yuan anai ur krao anŭn gah Yuan pơ. Ih Duen Ƀuôn Dap kăn ur krao tŭm wăt ur krao anai hiư̆m pă anŭn gah Yuan yua hơget ƀu nao ôh. Tăp năng lĕ gah Yuan dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh. Anŭn anai ñu ta lĕ tơ̆ng mơnuih anai ƀing kơnuk kơna cộng sản gai tơ ñu yua kơ prăk. Pơmŭt amăng dlô ñu laih jing. Meo ƀơ̆ng lĕ meo măt anai yơh. Kơnăm arăng lĕ kơnăm ta. Hma arăng lĕ hma ta, ih ƀuh. Asâo ñu hơwing lĕ mĕt wa. Ñu kĕ čai yơh. Pô ñu kăn thâo krăn. Ñu kĕ mơ̆. Aku ñu pô ñu kĕ mơ̆, tơkai ñu pô ñu kĕ mơ̆ asâo Yuan mĕt wa. Lĕ anŭn yơh kơ mơi mơtă abih bang tôm klôm. Mrô anai, mông anai, thŭn blan anai, abih bang brơi đa ih thâo mưn. Laih dơ̆ng thâo pơkơdơ̆ng pơ ih ta pô, khăp lŏn čar kơ ta pô. Anăm hmư̆ arăng pơčŭt ih ôh. Anŭn anai mông thŭn blan anai, mơi mơtă tơ ih, tar ƀar anih ta ƀơi kwar. Dŏ mă bruă tŭm hrăm ar, ayŏng adơi plơi pla ta mơit pơ anih, kơnơ̆ng mă bruă ƀu hmâo ƀiă ôh. Kơnơ̆ng lĕ ƀing mă bruă laih dơ̆ng ƀing gah mă bruă, gah tơpul. Tui ayŏng adơi ƀôn sang ta, tui gơ̆ ñu dŏp rơmă gơ̆ lĕ ñu pơit hră hmâo 160 trang, trang. Pơit pơ quốc hội Mi. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi rơpa rơngiao dơ̆ng pơit lu lin pơmă. Mơit lĕ hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video. Tui anŭn yơh arăng tŭ sem lăng tui anai. Arăng tlaih čun, arăng tơña kơ Yuan ƀu thâo lĕ kơ lĕ. Anăp anai tơpul ană ƀôn sang Dêga dŏ čăt ngao, lu ƀơi tơpul djuai ania nao pơ anih. Tơpul mă bruă ƀôn gum ñu yua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng truh Thụy Sĩ ñu rơwơ dih, dah kơ bruă brơi Prăng, dah laih dơ̆ng brơi găl, lĕ kơđi, laih dơ̆ng hiư̆m pă. Yuan ñu dŏ hăng ta. Yua dah Yuan ñu dŏ hăng ta lĕ ta ƀu hmâo iâu Yuan ôh đưm đă hlâo dih. Yua Prăng pia mĕt wa. Brơi Prăng mơ̆ tơña tơ ñu. Dua ñu, yua dah ñu ƀuăn krŏng hăng Prăng. Lĕ ñu dŏ hăng ta ñu lĕ 40 thŭn đôč ră anai, 48 thŭn ƀiă truh 50 thŭn laih ñu dŏ hăng ta ră anai. Kơ̆t ñu tŭ yua, ñu djru kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Ngăn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, hlăm jih mông, kâo khăp pap abih bang tơ ih, mơi ruă ruê tlaih čun mơ̆ ƀiă, ƀu hmâo mông ôh, kâo khăp pap rơkâo tơ ih sem lăng gah ƀu hiăp, mơi hiăp ka pơtŭm nung ôh, rơkâo pơ ih. Laih čih hră pơgŭ, laih dơ̆ng kah pha brơi lu mơnuih thâo, tơlơi pơhing grăp hrơi mông, Jrai New Free anai. Laih dơ̆ng brơi anăm dŭ ai ôh kơ tơlơi čang rơmang, laih anăm hmư̆ hiăp ôh kơ tơlơi arăng ƀlŏr, plư ih, brơi ih thâo pơñen kơ ih pô hlơi ih jing. Bơni ƀôn sang khăp ih.